Нохчийчоьнан Ӏилман академин археологаша хаам бина, юккъерчу оьмарера гуьржийн йозанан хӀоллам карийна шайна аьлла, яздо «Эхо Кавказа» ресурсо. Итум-Кхелан кӀоштахь карийначу тӀулган блоган тӀехь йоза ду асамтаврулин шрифтехь дитина. Нохчийчоьнан Ӏилман академин белхахочо, талламхочо Ахмаров Азамата болх бийр бу шен Гуьржийчуьра коллекци оцу текстан шифр йостуш. Азамат, хӀун тӀулг бу шуна карийнарг, дийцахь? ХӀинццалц схьа и санна тӀулгаш хааделлий шуна? Шу муха тӀекхечира цунна? Нагахь санна Нохчийчоьнан Гуьржийчоьнца лаьттинчу уьйрашка вай кховдахь, гергарло лаьтта эзар шарашкахь. Бакъду, ширачу заманахь юккъерчу оьмарехь лаьмнашкахь пайда оьцуш хилла ширачу асамтаврули олучу шрифтех. Масала, муха хир дара вай оьрсийн я ингалс элпашца нохчийн дешнаш яздеш хилча? Я эр ду вай, гуьржийн дешнаш оьрсийн шрифтехь яздича? Иза ду хӀара. Шрифтах пайда эцар олу кхунах. Дуьххьара саннарш карийра 1975-чу шарахь. Нохч-ГӀалгӀайчоьнан Ӏилман, талламан, историн, меттан, литературан институтан археологийн тобанна Даутова Резидас куьйгалла деш ЦӀинтпхьеда олучу хӀолламийн комплекс зуьйчу хенахь дечиг кад карийра, гуьржийн асамтаврули шрифтца тӀеяздина Гизиго цӀе а йолуш. Нохчийн цӀе ю иза, амма гуьржийн элпашца яздина. Ткъа нохчийн йозанехь гуьржийн элпаш стенна лелош хилла те? Вай лулахой ма ду. Шеко йоцуш суна хаьа, Гуьржийчохь бехаш нохчийн маттахь къамел деш бацой хилар, ткъа цара лело дин керста ду. Бу иштта кистой а. Ширачу заманера уьйраш ю уьш. ТӀаккха хаам вовшашка дӀасакхачочу хенахь цхьана йозанех пайда эца дезаш хилла. Цундела вовшашца уьйраш чӀогӀа хиларна лелош хилла-кх гуьржийн йоза. КхидӀа 1966-чу шарахь ЦӀинтпхьедехь Даутова Резидан карийра тӀехь яздина Мадай цӀе а йолуш керамикан кружка. Тамашийна хӀума ду. Мадай нохчийн цӀе ю. Дуьххьара кераяьхкина хӀуманаш ю уьш. Цул тӀаьхьа хаиелира артефакташ, кхийолу хӀуманаш Нохчийчохь тӀемаш бирзинчул тӀаьхьа Ӏилманийн академерчу тхан центрна. ТӀехь йозанаш долу пхи блок ю хьуна уьш. Уггар деха йоза ду хӀинца карийначунна тӀехь дерг. Кхул хьалха Зумсойн карийра уггар еха текст. Цу тӀехь яздина дара: «Ас ца латийна къа». Кхаа дешца яздинарг еха текст лорийла ду. Хетарехь, цхьана килсца доьзна ду и йоза. ХӀинца а билгалдалаза ду цу тӀехь дерг. ХӀаъ, Гуьржийчохь сайн белхан накъосташца Тбилисерчу университетехь болх бечу филологийн докторца Лабадзе Михаилца цхьаьна дийцар дӀахьош ву тхойша. Асамтаврулин говзанча хилла ца Ӏаш, цо хецна буьйцу нохчийн мотт, Ӏаламат эвсар ду тхуна цуьнца цхьаьна болх бар. ХӀара тӀаьххьара тхайна караяьхкинарш дуьненан юкъарчу археологийн конференцехь гайта дагахь ду тхо. Кху шарахь Дагестанехь хӀоттош ю иза. Оханан баттахь хир ю аьлла дӀакхайкхийнера иза, амма коронавирус бахьана долуш гӀадужу беттан 27-чу дийне дӀатеттинера. Оцу йозанан гочдар оха довзуьйтур ду конференцехь. Цхьана блок тӀехь «Ас къа ца латийна» ду яздина, иштта кхечу тӀулга тӀехь «Тамара» ду. Вайна хууш ма-хиллара, Гуьржийчохь Тамара цӀе Ӏаламат гоьяьлла ю. Тамара паччахь хилла Гуьржийчохь, цундела йозанан хатӀ 10-чу, 11-чу бӀешерашкахь хиллачух тера ду. Шира хатӀ ду иза. ХӀокху деношкахь карийна-кх шуна и тӀулг? ХӀаъ, стомара хаиелла тхуна йоза тӀехь долу тӀаьххьара блок. Шун гуьржийн коллегашна хууш дуй цунах лаьцна? ХӀаъ, зӀенехь ду тхо. Ала мегар ду, 24 сахьтехь зӀе латто оха. И йоза хӀинца а дастанза ду цо? Билггал цхьацца хьесапаш долуш ду цигахь яздинчух. Амма гой хьуна, Ӏилманча ма ву волу Гал. Цундела юха а, юха а зен, талла дезаш хӀума ду. Кхин а жима хан оьшу тхуна. Гергара аьлча, динца доьзна ду цу тӀера йоза. Ӏийса-пайхамар а ву хьехош. Са а ду цу тӀехь хьахийна. Кхин а цхьацца меттигаш буьйцу, амма цкъачунна царех дийца луур дац суна. И тайпа артефакташ хьалха а хилла карош. Царех хӀун до аша, шайгахь латтайо? Археологийн талламийн центран лаборатори ю тхан. Цигахь кечйо оха, гочйо, зорбане а йо оха. Нохчийн къоман музейга дӀало цул тӀаьхьа. Цигахь таро хуьлу лаам болчийн уллора уьш ган, йовза а. Карийначу оцу хӀуманашна тӀехь даима а хуьлу асамтаврулин абат, я нусхурин элпаш хуьлу, я кхин шира гуьржийн йозанаш хуьлу. Вовшахийначу элпашца дина йозанаш хуьлу цу тӀулгаш тӀехь. Цхьадолу дешнаш асамтаврулин шрифтехь нисло, диснарш нусхурин элпашца хуьлу. И тӀулг хьанна, муха карийна, дийцахь доцца. Йоза тӀехь долу и тӀулган блок гоьелира Итум-Кхелан кӀоштахь. Ламан зона ю иза, БӀовлой аьхка олучу хин чӀожехь. БӀовлой олу эвла ю цигахь, духийна лаьттина маьждиг долуш. Шайн ницкъаца и маьждиг тодан болабеллачу меттигерчу бахархошна карийра и тӀулг. Юьртдега хаам бинера цара, цо кӀоштан префекте дӀахаийтинера. Иштта Ӏилманийн академица зӀене бевлира уьш. Оцу сохьта цига дӀакхаьчча тхуна гира билггал археологин хӀоллам хилар. Иштта цунах таллам бан схьабеара оха и тӀулг. Ахь дийцарехь, карарчу хенахь цхьана Лабадзе Михаилца болх беш ду-кх шу? ХӀаъ, кху муьрехь Лабадзеца ву со. ХӀунда аьлча гуьржий, нохчий меттанийн говзанчий волун дела, нагахь санна текст Асамтаврулех пайда а оьцуш нохчийн маттахь язйинехь, кхиболу говзанчаш цунах кхетар бац, нохчийн мотт хууш бацахь. Цундела иштта уникальный стаг ву иза. Тхуна цуьнца цхьаьна болх бан а атта ду. Гуьржийчохь дуккха а белхаш бу. Вай юьртахьчу исторех лаьцна вай даим вовшашна гӀо деш хиларна тоьшаллаш де со тешна ву, хӀара юкъахь къахьегар бахьана долуш гергарчу заманчохь оцу белхашка хьовса тхан таро хир ю аьлла.